Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selam aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli dindaşlarım. Allahu Teala bu mübarek ayda, bu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde hayırlısınen qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bugün Zulhicce ayınıñ 29-ı endi oldı, aman-aman, yarın soñki kün, bu aynıñ soñki künü. Bundan soñra ise Muharrem ayı başlacaq. Muharrem ayı, o da haram aylardan biri, yani muqaddes ve qıymetli aylardan biridir, Quran-ı Kerimde añılğan. Ve Muharrem ayınıñ kirmesinen beraber bir sukun, yani endi yañı hicriy sene kirecek, yani yañı hicriy yılğa kirgen olacaqmız. Endi bugün 1445-nci seneniñ soñki künleri olsa, mına, eki kün qaldı, bugün ve yarın. Ondan soñra endi 1446-ncı yıl başlay, hicriy yañı bir senege kiremiz, inşallah. Ve biz vaazımıznı devam eterek, Hazreti Nuh aleyhisselam aqqında laf etmege isteyim men, onıñ ikâyesini, qıssasını añlatmağa isteyim. Keçken seferleri Hazreti İdris aqqında aytqan edik, yani peyğamberlerden Hazreti İdris. Bilgenimiz kibi, o Allahu Teala tarafından ref edildi, yani köklerge köterildi. Nasıldır bir şekilde yaşay şimdi, dörtünci kökke, kökte yerleşe, dep keçe hadislerde, amma Quran-ı Kerimde Allahu Teala onı yükseltkeni aqqında buyurıla. İşte, Hazreti İdristen soñ kelgen ve bizler içün anıq olğan, añılğan peyğamber bu Hazreti Nuh aleyhisselamdır. Hazreti Nuh Quran-ı Kerimde bir çoq ayette ve hadislerde müim bir yer ala. Yani çoq tarif etilgen, çoq añlatılğan peyğamberlerden biridir Hazreti Nuh aleyhisselam. Ne içün? Çünki o, tufan peyğamberi, öyle aytayıq, yani onıñ yaşağan devirde Allahu Teala bir ceza olaraq insanlarğa tufan yollağan edi. Tufan ise Suv basqını demek, suv taşıp kelgende er yerni suv basqanğa, basqan alğa biz tufan dep aytamız. Bu arap tilinden kelgen bir söz. Ve işte hatırlatam ki, daa birinci insan ve birinci peyğamber Adem aleyhisselam vefe, vefat eteyatqanda, yani endi ölüm, ölüm töşeginde yatqanda oğlu Hazreti Şitni çağırğan edi. O da ondan soñra peyğamber olacaq edi ve oña tufan aqqında haber bergen edi. Yani bir ara keçecek, ondan soñra bütün dünyanı suv basacaq degen manada. İşte, işte Hazreti Nuh mına bu tufan kelmeden evel yollanılğan bir peyğamberdir. Bunen beraber Quran-ı Kerimde Ulül-Azm, Yani büyük azimkârlıq köstergen, büyük ğayret etken, çıdağan, sabır etken, vazifesi büyük olğan peyğamberler aqqında söz yürsetile. Ve Peyğamberimiz bularnı añğanda beş peyğamber, ulül-azm peyğamber olğanı aqqında añlatqan edi, bunıñ aqqında rivayet bar. Bular, bularnıñ birincisi Hazreti Nuh'tır. Nuh, ondan soñra İbrahim peyğamber, soñra Musa peyğamber, soñra İsa peyğamber, soñra bizim peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, bular ulül-azm, azimkârlıq köstergen, büyük ğayret etken, çoq-çoq tırışqan ve vazifeleri ağır olğan peyğamberler manasında. Quran-ı Kerimde Hazreti Nuhnıñ qıssası, ikâyesi, Neler olıp keçti başından 43 yerde añıla. Quran-ı Kerimde çoq ayetlerde bar demek ki. Ve atta Quran-ı Kerimde 71-nci sure bar. O 71-nci sureniñ adı Nuh'tır. Yani Nuh peyğamberiniñ adını taşığan bir sure bar Quran-ı Kerimde ve o 28 ayetten ibaret Hazreti Nuh'nıñ qıssasını o yerde de körmek mümkün. Em de Hazreti Nuh aleyhisselamğa İnsanlıqnıñ ekinci babası dep aytqanlar, çünki insaniyetniñ, insanlıqnıñ, yaşağan adamlarnıñ çoqusı yoldan azğanları, şaşırğanları içün elâk oldular, yoq oldular. Hazreti Nuh. Onen beraber olğan kişilerden insanlıq devam etkeni içün Hazreti Nuh aleyhisselâmğa insanlıqnıñ ekinci babası da dep aytalar. Nuh degen ad, o nasıl manağa kelgeni biz tam olaraq bilmeymiz, amma bilemiz ki, o Nuh aleyhisselâmnıñ asıl adı degil. Çünki rivayetlerde keçe ki, onıñ asıl adı ya da Yeşkur, ya da Sakin, ya da başqa bir rivayette Abdulğaffar dep keçe. Onıñ asıl adı. Ve bunen beraber onıñ lağapları da bar edi, yani belli bir adı bar edi, insanlarğa añılğan bir adı. Olardan birincisi Neciyullah, yani Allahu Teala qurtarğan kimse. Ekincisi de Şeyhul Enbiya, yani bütün peyğamberler, nebiyler arasında eñ uzun ömürli olğanı manasında, eñ çoq yaşağan peyğamber olaraq adı böylece añıla. İşte, bundan evelki peyğamber, İdris peyğamber, semağa, yani köklerge köterilgenden soñ, Allahu Teala onıñ, demek ki, bu dünya yaşayışına soñ nasıl berdi, o ölmedi, Allahu Teala onı yükseltti köklerge, nasıl yaşağanını biz bilmeymiz. İşte bundan soñra insaniyet belli bir vaqıt içinde bir tek Allahqa ibadet yapa ediler, Hazreti İdris köstergen doğru yol üstünde ediler, amma daa soñra peyğambersiz yaşağan bu bir devirde olar bozulmağa başladılar, yollarını şaşırmağa başladılar, türlü cinayetler yapmağa başladılar ve birinci olaraq Bir tek Allahqa imandan vazgeçtiler. Yani insanlar bir tek Allahqa inana ediler, bundan soñra başladılar olmaycaq şeylerge tabınmağa, putlarğa tabınmağa başladılar. İşte bu, İdris aleyhisselâm yükselgenden soñ olıp keçti. Ve buna köre de insanlıq, yani tas-tamam yolunı şaşırıp, böyle putlarğa tabınıp başlağanı içün Allahu Teala peyğamber olaraq Nuhnı yollağan edi. Saylap yolladı insanlar içün. İdris aleyhisselâmnıñ ümmetinden onıñ bazı bir, böyle aytayıq, havariyleri bar edi ya da sahabiyleri bar edi, Hazreti İdrisniñ. Onıñ yanında olğan onıñ talebeleri bar edi. Ve o talebeleri Allahqa yaqın olğan insanlar ediler ve insanlıqnı doğru yolğa alıp bara ediler. Hazreti İdris añlatqanlarını olar da insanlarğa añlata ediler. İnsanlarğa çoq yardım etken salih kimseler edi ve olarnıñ adları da Ved, Suva, Yeğus, Yeuq ve Nesr, beş kişi edi. Mına bu añılğan beş kişi pek meşhur, pek ürmet etilgen, dinni doğru yaşağan kimseler ediler olar. Olar em dinni güzelce köstere ediler insanlarğa, em de yaya ediler. İşte, insanlar arasında doğru din ne olğanını añlata ediler ve ona köre de, elbet, insanlarğa da yardım etkenleri içün büyük ürmet saibi ediler. Yani er kes olarğa ürmet ete ediler, er kes olarnı sevip saya edi. Olar vefat etkenden soñ, şeytan, büyük iblis, yani büyük şeytan iblis ve onıñ orduları insanlarnı yoldan şaşırtmağa tırışmağa başladılar. Böyle vesvese berip başladılar insanlarğa. Yani o qadar siziñ sevgeniñiz, yani böyle büyük insanlar bu ayattan ketti, olarnı er daim aqılda tutmaq kerekmiz, unutmamaq kerekmiz. Olar yaşağan yerde ve olar vefat etken yerlerde olarnıñ eykellerini yapıp qoyayıq, degen fikirni taşladılar insanlarnıñ aqıllarına. Ve insanlar da böyle yapayıq degenden soñ, bu beş tane salih, Güzel insan yaşağan yerde ve vefat etip kömülgen yerde, defin etilgen yerde olarnıñ eykellerini yapqanlar. Yani taştan ya da tahtalardan böyle daa ziyade böyle çoqqa sürecek içün, devam etecegi içün taştan yapıla edi. İşte taştan yaptılar eykellerini, statuyalarını ve yerleştirdiler. Ondan soñra Olarnıñ kim olğanı bilgen, olarnı körgen insanlar vefat etip öldiler, kettiler bu dünyadan. Olardan soñ kelgen nesiller ise bu insanlarnıñ kim olğanını unutqanlar. Unutqanlar ve ancaq olarnıñ eykelleri qaldı, ancaq olarnıñ bu statuyaları qaldı ve insanlar bundan soñ artıq olarğa tabınmağa başladılar. Ve böylece birinci putlar peyda oldı. Yani bu aytqanımız Putlar, asılında, güzel insanlarğa, salih insanlarğa, aziz, evliya olğan, Allahnıñ, Allahqa yaqın, Allahnıñ dostu olğan insanlar içün qoyulğan. Eykeller edi. Yani şeytan böylece insanlarnı şaşırtqan edi. Ve böylece insanlar olarğa tabınıp başladılar, Allahnı unuttılar ve er yerde putperestlik yayılmağa başladı. Çoq putlar peyda oldı, amma eñ ürmet etilgen putlar mına bular edi. Buharide keçken bir hadiste Abdullah ibn Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun, böyle rivayet ete, böyle aytqan edi, Nuh qavmında olğan putlar, put degeni bu idol, yani tabınğan bir taştan ya da başqa, başqa bir şeyden yapılğan bir eykel manasında put. İşte Nuh qavmında olğan putlar soñradan araplarğa da keçti. Böyle ki, Ved adındaki put Dimetül-Cendelde edi, bu yerniñ adı, ve Kelb qabilesine ait edi. Benu Kelb qabilesi bu putqa tabına edi. Suva adındaki put Huzeyln qabilesinde edi. Yeğus adındaki put Murad qabilesinde edi. Soñra Benu Ğutayfnıñki oldı. Sebege yaqın Cürf degen yerde yerleşe edi. Yeuq adındaki put Hamadanda yerleşe edi. Nesr adındaki put ise Himyerniñ Ali Zil-Kelânıñ edi. Ve devamında Abdullah ibn Abbas añlata ki, şu putlarnıñ adları asılında Nuh qavmından salih kişilerge ait edi, yani güzel insanlarnıñ, insanlar içün qoyulğan edi. Şeytan şu salih kimseler ölgende böyle telqin etti, yani böyle insanlarğa böyle vesvese berdi. Salih kişileriniz yaşağan yerlerde olarnıñ hatırasına eykellerini tikleñiz. Eykelleri qoyuñız ve bularğa olarnıñ adlarını beriñiz, dep şeytan insanlarğa vesvese bergen edi. Halq bu vesvesege uyıp, aytqanlarını yaptı. Başta olarğa tabınmay ediler, ancaq bu insanlar vefat etkenden soñ, aqlarındaki bilgiler de unutıldı ve neticede cail halq şu putlarğa tabınmağa başladı, dedi Abdullah ibn Abbas. Ve oña köre de, Bizim dinimizde ibadet etilgen yerlerde asıl da, yani böyle bir eykel olsun ya da insan ya da başqa bir ayvan şekillerini qoymağa ruhset yoq, yasaqtır. Camilerde, mezarlıqlarda eykellerni, suretlerni, böyle şeylerni qoymaq yasaqtır. Yani, meselâ, biz bilemiz, mezarlıqta alâ daa bazı bir kimseler insanlarnıñ suretlerini, fotoresimlerini qoyalar ya da resimlerini qoyalar. Bu ise dinimizge köre yasaqtır, çünki putperestlikke alıp barğan bir şeydir. Peyğamberimiz böyle şeylerni yasaq etti. Ve oña köre de, em de, bilemiz, Peyğamberimiz buyurğan edi, eger bir de bir yerde böyle insanlarnıñ ya da ayvanlarnıñ eykelleri ya da sıfatları, resimleri olsa, o yerge melekler kelmey, degen edi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve oña köre de, hususan ibadet yapılğan yerlerde, camilerde, mezarlıq, ibadet yapılması mümkün olğan bazı yerlerde, meselâ, mezarlıqlarda, Böyle şeylerge yol bermemek kerek. İşte, böylece, bu hadiste de añlatılğanı kibi, er yerde putperestlik yayılmağa başladı. Nuh aleyhisselâmnıñ qavmı, qabilesinden ğayrı er yer bir Allahqa inançtan, imandan vazgeçti, putlarğa tabına ediler. Sadece Nuh aleyhisselâm ve onıñ qorantası, onıñ qavmı bir Allahqa İman etmege devam ete ediler. Ve Nuh aleyhisselam ve onıñ, işte, qorantası, onıñ qavmı künümizdeki İraq topraqlarında yaşay ediler. Oña eskiden berli Mesopotamiya dep aytıla edi. Yani Tigr-Yefrat, Ferat ve Dicle eki dane özen arasında, o yerlerde, demek ki, pek eskiden berli insanlıq anda yaşay. Ve şimdi Küfe şeeri yerleşken yerde olar, demek ki, yaşay ediler o vaqıtları. Ve peyğamber olmadan evel Nuh aleyhisselam de ayvanlar baqıp yaşay edi, yani çobancılıq yapa edi, ayvanları bar edi, sürüleri bar edi. Bazı vaqıtlarda ise ticaretnen oğraşa edi, dep rivayetlerde öyle keçe. Ve o yerlerde, Nuh aleyhisselam yaşağan yerlerde, yani İraq topraqlarında bir memleket bar edi, bir padişahlıq bar edi ve o yerniñ padişası, onıñ adı Dermesil edi. Ve bu Dermesil de Qabil. Yani Adem, Ademniñ öz qardaşını öldürgen Qabilin soyundan kele edi ve oña köre de böyle onıñ zalım, demek ki, böyle qanını taşıy edi. Ve o yerde yaşağan er bir halqnıñ, er bir qabileniñ özüne köre putu bar edi. Er put, demek ki, qabileniñ eñ töründe yerleşe edi, onıñ yanına kelip tabına ediler ve er putnıñ bir ya da bir, bir qaç tane hızmetkârı bar edi. Yani o putlarnı temizlegen, yuvğan, olarğa işte hızmet etken insanlar bar edi. Yani o derecede insanlıq bozulğan edi. Quran-ı Kerimde Hazreti Nuh aleyhisselam yaşağan o taraflarğa, o yerde yaşağan halq Quran-ı Kerimniñ bir çoq ayetlerinde menfiy taraftan, yani yaramay taraftan tasvir etile, añlatıla. Yani ne qadar yolnı şaşırğanlarını añlamaq içün, demek ki, bir çoq ayet-i kerimeler onı bizge añlata. Bir qaç ayet, ayet ketirip, inşallah, vaazımızna, vaazımızğa soñ berermiz, inşallah. Eñ birinci, Nuh degen surede, 23-nci ayet-i kerimede Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah. Ve qalu la tezarunna alihetekum ve la tezarunna vedden ve la suva'an ve la yağutha ve ya'uqa ve nasra. Ve müşrikler böyle aytqan ediler. Yani Nuh aleyhisselam olarğa dinni añlatmağa başlağanda, o müşrikler, onıñ halqı böyle aytqan ediler. Özüñizniñ putlarıñıznı, ilâhlarıñıznı, tañrılarıñıznı asıl da qaldırmañız. Ved, Suva, Yağuth, Ya'uq ve Nasr adındaki putlarnı asıl da qaldırmañız. Yani olarğa iman etmege devam etiñiz, hızmet etmege devam etiñiz, dep aytqan edi. Ve bu ayetten de biz köremiz, o beş Salih kimseniñ putları nasıl bir put birer, olarnıñ eykelleri nasıl birer put olğanını biz köremiz, Quran-ı Kerimde çünki adları añıla. Ve böylece halq arasında putperestlik yayıldı, putlarğa tabınmaq. Bu da büyük şirk manasındadır. Şirk degeni Allahtan ğayrı bir kimsege qulluq etmek, Allahtan ğayrı bir kimsege işanmaq, Allahtan ğayrı bir kimseden bir şey istemek. Dua etmek manasındadır. Bu, günahlarnıñ eñ büyügidir, Allahqa iman etmemeknen beraber, çünki küfür, şirk yani degenimiz mına bu Allahqa ortaq qoşmaq ya da Allahtan ğayrısına inanmaq, bu da küfürge, yani iman etmemek degen şeyge kire. Ve Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyurğanı üzre, Allahu Teala er bir günahnı bağışlaması mümkün, eger insan temiz yürekten tövbe etse, amma Allahu Teala şirkni, Allahtan ğayrı başqa bir kimsege iman etmekni asıl da bağışlamaz. Ne içün bu böyle? Çünki bizge er şeyni bergen Allahtır, bizni yarattı, bizim saibimiz, bizim Rabbimiz, Mevlamızdır. Amma bizge er şeyni bergen Allahu Tealânı biz eger ondan yüzümizni çevirsek, başqa olmaycaq şeylerge bizge ne faydası, ne zararı olğan, ketirip olamağan şeylerge tabınmağa başlasaq, bu eñ büyük aqsızlıqtır, bu eñ büyük nankörlüktir. Nimetlerni tanımamaqtır ve oña köre de, elbette, eñ büyük günah olğanını Allahu Teala Quran-ı Kerimde bunı bizge añlata. Biz ise er daim bizni yaratqan bir tek Allahqa iman etmek kerekmiz ve qulluq etmek kerekmiz ve bilmek kerekmiz ki, buna ilâve olaraq, Allahu Teala'nıñ Sıfatları bar, Quran-ı Kerimde añlatılğan, Peyğamberimizniñ hadislerinde añlatılğan, alimlerimiz tarafından izaat etilgen ve böyle sıfatlardan birisi de muhalefetun lil havadis, yani Allahu Teala asıl da yaratılğan kimselerge ya da şeylerge beñzemez. Çünki Allahu Teala'nıñ sıñırları yoq, Allahu Teala'nıñ adleri yoq. Ona köre de, demek ki, bir insannı Allahqa oşatmaq ya da Allahnı insanğa oşatmaq dinimizge köre küfürdir, dinden çıqarğan bir şeydir, bunı asıl da yapmağa olmay. İşte, Allahnı öz dünyamıznıñ ölçülerine köre tüşünmek, tasavur etmek asıl da mümkün degildir, çünki o bütün nuqsan sıfatlarından, bütün eksikliklerden uzaqtır, yani temizdir. Allahu Teala mutlaq bir varlıqtır. Quran-ı Kerimde buyurılğanı üzre, Leysa kemislihi şey'un. İç bir şey Allah kibi degildir, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde özü içün. Ona köre de Allahnı bir insan kibi tüşünmek dinden çıqara, sayğılı cemaat. Ona köre Allahnıñ insanda kibi qolu bar, közü bar, yüzü bar ya da o bir yerde otura, yüre anda-mında öyle tüşünmek olmay dinimizge köre. Çünki Allah asıl da Yani, insan kibi degil, sıñırlı degildir. Biz bunı böylece bilmek kerek, çünki eger bir de bir kimse Allahtan ğayrı başqa kimselerni tanısa, bularğa biz putperest aytamız, müşrik aytamız, yani rusça yazıçnik deyler olarğa. İşte, bunen beraber inanğan ilâhnıñ sıñırlı olğanını tasavvur etmek, yani onı ograniçivat etmek ve böylece bir de bir varlıqqa oşatmaq, insanğa oşatmaq, buna antropomorfizm deymiz. Dinimizde buna tecsim ve teşbih dep aytıla. Tecsim, bu Allahta insanda kibi qolu, közü, yüzü bar dep aytmaqtır. Teşbih ise, Allahta közü, yüzü ya da başqa şeyler bardır, amma insanda kibi degil aytmaqtır. Bularnıñ ekisi de dinimizge kelişmey, sayğılı cemaat. Kim tecsim yapsa, dinden çıqar, kim teşbih yapsa, bidatçı olur. Demek ki, böyle añlayış yasaqtır dinimizge köre. Birinci yaşağan Birinci yaşağan nesiller, biz olarğa selef aytamız, selefler, olar asıl da bu meselelerni qarıştırmay ediler. Yani Quran-ı Kerimde eger mesele bir yerde añlatılsa, Allahnıñ qolu ya da Allahnıñ yüzü ya da Allahnıñ bir arşqa oturması kibi meseleler olsa, Olarnı izaat etmey ediler. Olğanı kibi inanamız, biz nasıl olğanı bilmeymiz, dep ayta ediler. Amma bir kimse olarnı tercime etse, mına men şimdi aytqanım dayın, Allahnıñ yüzü bar aytsa, o demek endi izaat ola, onı yapmağa olmay. Çünki Allahnıñ sıfatı bar, vec. Yani biz olğanı kibi qabul etsek, aytamız, Allahnıñ vecihi bar, amma biz nasıl olğanı bilmeymiz desek, bu birinci nesillerniñ olğan inanışlarıdır. Amma e biz onı izaat etmege başlasaq, Allahnıñ yüzü dep izaat etmek mümkün degilmiz. Ne içün? Çünki Allahnıñ bir insanda olğanı kibi yüzü, közü ve başqaları mümkün olması mümkün degil. Biz onı Mecaziy manada añlaymız, Allahnıñ qudreti, quveti, bilgisi, saltanatı, mülkiyeti ve saire öyle añlamaq kerekmiz, çünki er bir tilde olğanı kibi, arap tilinde de doğru mana bar, mecaziy mana bar. Bir insanğa bir aytsaq, meselâ, bu insannıñ başı taştan desek, o insannıñ başı taştan degildir. Biz aytamız ki, demek ki, yahşı añlamay bu insan. Demek, er bir tilde böyle bir manalar bar ve ona köre de bazı bir yerlerde doğru manada, bazı bir yerlerde mecaziy manada añlamaq, bu ğayet tabiiy olğan bir şey ve zaten Allahu Teala Quran-ı Kerimde bunı bizge böyle buyura, dey ki, doğru, yani Açıq manalı ayetler bar ve müteşabih ayetler bar ve olarnı ancaq Allah ve alimler añlar. Ona köre alimlerimiz añlatqanı daim bu şeylerge inanmaq kerekmiz. Vel-asıl, men aytmağa isteyim ki, sayğılı cemaat, biz Allahnı bir insan kibi tasavvur etmek mümkün degilmiz. Bir insanğa oşamay Allahu Teala. Allahu Teala sıñırsız, Allahu Taalânıñ küçüniñ, qudreti soñu yoqtır ve Allahu Taalâ da bir organlarğa ya da başqa şeylerge muhtac degil. Allah körmek içün közge ihtiyacı yoq, eşitmek içün qulaqqa ihtiyacı yoq ve saire. Yani çünki Allahu Taalâ sıñırlı degil. İşte, Bunı da biz ayetlerden açıqlap bunı ayttıq. İşte, demek ki, Nuh aleyhisselâmnıñ qavmi putperest oldılar ve öz inanğan tañrılarını, ilâhlarını bir insan kibi tasavvur ete ediler. Yani bir insan kibi dep tüşüne ediler, böylece yollarını şaşırğan ediler. Başqa bir ayet-i kerimede, Necm suresiniñ 52-nci ayetinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve qavma Nuhin, ve Nuh qavmını da añ, ey Muhammed, min qabl, bundan olar evel de, sizden evel yaşaydılar. İnnehum kânû hum azlama ve atğa, iç şübesiz, onıñ qavmi, onıñ halqı çoq zalım, başqalarnıñ aqqına kirgen ve çoq azğın cinayetler yapqan kimseler ediler, yaman kimseler ediler. Zariyat suresiniñ 46-ncı ayet-i kerimesinde ise Allahu Teala böyle buyurdı, Estaizu billah, Ve qavma Nuhin min qabl. Ve bu yerde de Nuh qavmınıñ an sizden evel yaşağan ediler, İnnehum kânû qavman fâsikîn, olar iç şübesiz fasıq insanlar ediler. Fasıq ise günahkâr demek, türlü olmaycaq şeyler becergen insanlar ediler. Enbiya suresiniñ 77-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala buyura, İnnehum kânû qavme sev'in, iç şübesiz olar yamanlıq etken bir qavm edi. Araf suresiniñ 64-nci ayet-i kerimesinde ise Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnnehum kânû qavman amîn. İç şübesiz olar kör olğan bir qavm edi. Kör degeni, yani doğru manada degil, mına bu yerde de bunı izaat etemiz. Quran-ı Kerimde mında mecaziy manada aytıla. O insanlar yaşay ediler, episi közleri körmey degen manada añlamaq mümkün degil. Olar episi köre ediler, amma Allahu Teala yollağan ayetlerni, peyğamberniñ aytqanlarını olar körmemezlikten kele ediler. Yani mında da biz doğrudan degil, mecaziy manada bu ayetni añlaymız. Muttefaqun aleyh olğan, yani Buharide ve Müslimde keçken bir hadiste Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle añlatqan edi, Nuh ve onıñ qavmi, onıñ halqı qıyamet künü kelecekler. Allahu Teala Nuhtan, aleyhisselam, böyle soracaq, Sen öz qavmına doğru dinni tebliğ ettiñmi, doğru dinni yetkizdiñmi, añlattıñmı? Nuh, aleyhisselam, aytacaq, Ebet, ya Rabbi, tebliğ ettim, añlattım, dep aytacaq. Çünki qaç yuz yıl añlattı, elbet, Quran-ı Kerimde añlatılğanına köre. Daa soñra Allahu Teala Nuhnıñ halqından soraycaq, Nuh sizge dinni yetkizdimi, añlattımı? Olar da yüzsüz şekilde aytacaqlar, Yoq, bizge asıl da peyğamber kelmedi, dep aytacaqlar. Soñra Allahu Teala Nuh aleyhisselamdan soracaq, Seniñ doğrulığına kim şaatlıq yapacaq? Kim doğru aytqanını şaat olacaq? Mında, elbette, Allahu Teala er şeyni bile, amma bizge de bunı yetkizmek içün bunı añlata bizge. Kim doğrulığına şaatlıq yapacaq? Ve Nuh aleyhisselam aytacaq, Muhammed ve ümmeti şaatlıq yapacaqlar, dep aytacaq. Ve bundan soñra Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve bizim ümmetimiz musulmanlar şaatlıq yapacaq, Nuh aleyhisselam öz halqına doğru dinni, bir Allah dinini yetkizdi. Ve bu yerde hadisni rivayet etken ravi em de Quran-ı Kerimden bir ayat ketirdi, Baqara suresiniñ 143-nci ayeti kerimesi. Ve bu ayette Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Kezalike cealnakum ummeten vasata. İç şübesiz böylece biz sizlerni, ey musulmanlar, orta qarar bir ümmet yaptıq, orta yolnı tutqan bir ümmet yaptıq. Litekunu şuhada alen-nas. Siz insanlar üstünde şaatlar olacaqsıñız dep, orta yolda, yolda sizni bulundırdıq. Yani biz insanlarğa, bundan evelki ümmetlerge de şaatlıq yapacaqmız. Ve yekunur rasul aleykum şehida. Ve Rasul da, yani Allahnıñ peyğamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de siziñ üstüñizge şaatlıq yapacaq, Quran dep Quran-ı Kerimde keçe. Demek ki, Bir neticege kelemiz, Nuh aleyhisselamnıñ qavmi bayağı yollarını şaşırğan ediler, olarnıñ tabiatları bayağı küfürnen, yani inançsızlıqnen, putperestliknen, Allahnıñ yolundan çıqqanları içün bayağı bozulğan edi, yer üstünde fesat yayılıp başladı. Ve buna köre de Allahu Teala Nuh aleyhisselamnı peyğamber olaraq bu qavımğa yollağan edi. Quran-ı Kerimde Nuh suresiniñ birinci ayeti kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, İnna erselna, inna erselna Nuhan ila qavmihi. İç şübesiz biz Nuhnı onıñ qavmına, halqına bir peyğamber olaraq yolladıq. En enzir qavmek. Ey Nuh, öz halqını Tenbiyele, bir ceza ve mukâfat olğanını añlat. Min qabli en ye'tiyekum azabun alim, olarnıñ başına elem berici, şiddetli bir azap kelmegenden evel olarnı tenbiyele ve doğru yolğa alıp bar. Çünki Quran-ı Kerimde de Allahu Teala buyurğanı kibi, Yüce Rabbimiz bir peyğamber yollamadan, ne, nasıl ne olacağını añlatmadan bir de bir qavmğa ceza asıl da yollamağan edi. İşte Yüce Rabbimiz er birimizge. Allahu Teala köstergen doğru yolda olmağa, bu qıssalardan ibret almağa nasip eylesin. Amin.